привет, с вами снова Вероника. И да, мои родители устроили ремонт, так скажем, маленький такой. И если вы будете слышать дрель на заднем плане или какие-то голоса, пожалуйста, заранее извиняюсь. Я как бы не могу вам сказать, типа, прекращайте, давайте, как бы я тут снимаю. И по сути времени у меня, чтобы снять, на самом деле очень крайне мало, и поэтому приходится работать в таких условиях. Скоро, наверное, придется покупать какие-то там звукоизоляцию какую-то, чтобы у меня все там все отлично просто было. Ладно, на этот раз я решила посмотреть клип Mysterious на Gea Undemedin. 13-го года вроде бы, что-то она такое старое оказывается, или это просто клип, не знаю, короче, посмотрим. Надеюсь, вам понравится, и раз, два, три, поехали. Такая интересная девушка, ругается. Это было вообще жестко, слушайте. Неге үндемедің, айтшы себебін, жүрегімдемедің, жұмбақ болып, неге мен білмедің, айтшы себебін, неге жаным. Сезімің бақтай, жазылған хаттай, жүрсім бе жүрегімнің әлі кілтін таппай. Өткен күн елес, келер күн белес. Мен аштым жүрек сырын саған жұмбақ емес. Қолымды бердің, бағым деп сендің. Шын ғашық сезімінді көздерінен көрдім. Сиқырлы көзің, отына төздің. Байланды жүрек, шалымдаған сеге соқсын бағыт таба алмай. Мен де тұрмын саған бара алмай. Саған деген ынтық сезімім жүрегімде от боп ауладай. Күлім деген қылықты сен сыйладың пәк махаббатты. Жүрек сені тапты сыңарын іздеп аңсаған бақты. Неге үндемедің, айтшы себебін. Жүрегімде менің жұмбақ болып, неге мен білмедім, айтшы себебін. Неге жаным, неге үндемедің, айтшы себебін. Көздерің неге мұн мұздай болып, неге мен білмедім, айтшы себебін. Неге жаным, неге. Кірпігім оқтай, есімді таппай. Қалғандай болды менің жүрегім бір соқпай. Ерінің жоқтай, деменен оттай. Күйсенің жаным менің сөз айтуға батпай. Қолымды бердің, бағым деп сендің. Шын ғашық сезімінді көздерінен көрдім. Сиқырлы көзің, отына төздің. Байланды жүрек, шалымдаған сезімдің. Сеге соқсын бағыт таба алмай. Мен де тұрмын саған бара алмай. Саған деген ынтық сезімім жүрегімде от боп ауладай. Күлім деген қылығын тәтті сен сыйладың пәк махаббатты. Жүрек сені тапты сыңарын іздеп аңсаған бақты. Айтшы себебін. Жүрегімде менің жұмбақ болып, неге мен білмедім, айтшы себебін. Неге жаным, неге үндемедің, айтшы себебін. Көздерің неге мұн мұздай болып, неге мен білмедің, айтшы себебін. Неге жаным, неге тұрсын бағыт таба алмай. Мен де тұрмын саған бара алмай. Даже не игнор, а больше саған деген ынтық сезімім жүрегімде от ну, типа, бей, мне уже ничего не страшно. Как то, что-то вот такое. Сен сыйладың пәк махаббатты. Жүрек сені тапты сыңарын іздеп аңсаған бақты. Еще...
Нет, я серьезно в конце думала, что опять покажешь момент, когда он ударяет, и это будет как бы ближе. Это... честно, я поняла, как бы если бы я знала перевод песни, понимала бы перевод, то я бы поняла клип. Ну, как больше бы вниклась, как бы, да, но на самом деле клип мне понравился. Я не знаю даже, как сказать, чем именно он мне понравился, но и песня красивая, голоса парней красивые. Короче, все просто идеально круто. Вот. Слов сказать больше нечего, поэтому оставляйте свои комментарии. Буду рада, всех люблю. Пока!